Ya Habibi, ya Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. ولذكر مولد يسن قيام دار ولد عن العلوم تأكد وبأكمل أوصاف جاء نبينا وابتدى يهلل ساجدا متعبدا إطلاق الناس فالنجم مكسورا بغيلة أغيدا إلى السماء العالية رافعا لسلب رأس الإسلام رفع اليدا وله الملائكة الشامتان وطاسه من بعد ما حمد الإله ومجدا. كم من عوارق يوم مولده بها قد أنشت به الرويح وسيدا من ذلك النور الذي شامل الورى وازداد وللشام منه توقدا. وأمور التي من أرجها من وجدت لم تهمدا وقد سمعت العلا بذنبه من كل شيء طالبة متمردا. والسماوات ودعاه أسدا. ركب البراق وسار تحت ختامه جبريل يمشي يتلاشى سجدا. إن عبد الأنبياء صار نوره كالمراد يصعدا. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'd. Alhamdulillah, kita panjatkan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana dengan berkat curahan rahmat, taufik serta hidayahnya jua lah, pada saat ini kita masih diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk bersama-sama berkumpul di tempat yang mulia ini dalam rangka memperingati suatu peristiwa yang sangat luar biasa, yaitu peristiwa Isra Mi'rajnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat dan salam semoga selalu tercurah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada kerabatnya, sahabatnya, pengikutnya dari dahulu, sekarang hingga akhir zaman. Baiklah, di sini ulun selaku pembawa acara pada siang hari ini pertama-tama mengucapkan ucapan terima kasih kepada guru yang sudi kiranya memperkenankan atau mengabulkan daripada hajat kami, yaitu Guru Usbia Rusdi dari Bajuin Pelaihari. Jadi kami ucapkan terima kasih kepada beliau yang telah hadir di tempat ini. Semoga beliau disehatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dipanjangkan umur beliau, dan diistiqomahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam berdakwah. Dan juga ulun ucapkan terima kasih kepada segenap para hadirin dan hadirat yang telah berhadir di tempat ini, wabil khusus kepada Ayahanda Ketua Yayasan Al-Muhajirin, Bapak Jainuddin, M.Sh., dan juga tidak lupa kepada kepala desa kita, yaitu Kepala Desa Martadah, Bapak Burahim M, yang telah berhadir di tengah-tengah kita saat ini. Di sini ulun selaku pembawa acara akan menyampaikan susunan acara kita pada hari ini. Acara pertama pembukaan, yang kedua kalam ilahi. Terus acara ketiga sambutan, acara keempat tausiah agama, dan acara kelima doa serta penutup. Baiklah, untuk membuka acara kita pada hari ini, kami mintakan kepada guru kita untuk membukanya. Kepada beliau kami persilakan. ولجميع الفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين والسادة الصوفية المحققين وإلى أرواح جميع الأولياء من مشارق الأرض ومغاربها وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا وأساتذتنا ومدرسينا جميع آبائنا وأمهاتنا ولجميع والدينا جميع أولادنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات بنية صالحة وبنية القبول شيء لله لنا ولهم الفاتحة. بسم الله. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina. Semoga dengan dibukanya acara kita pada hari ini dengan membacakan Ummul Quran tadi, acara kita pada hari ini berjalan dengan lancar. Amin, amin. Selanjutnya memasuki acara yang kedua, yaitu Kalam Ilahi, yang ini akan dibacakan oleh saudara kita, saudara Bastani. Kepada beliau kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام. ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل. هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح. Demikian tadi pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran yang telah disampaikan oleh saudara Mas Ani. Semoga rahmat Allah selalu tercurah baik kepada pembaca maupun kita yang mendengarkannya. Amin, Allahumma amin. Selanjutnya memasuki acara yang ketiga, yaitu kata sambutan yang kali ini akan disampaikan oleh panitia peringatan Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang kali ini akan disampaikan oleh Kepala Desa Martadah. Kepada beliau kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Segala puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita bisa berkumpul pada siang ini di Langgar Darun Najah, Desa Martadah, dalam acara memperingati Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak lupa kita haturkan salawat sarta salam kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para sahabat, para keluarga beliau dari dahulu hingga akhir zaman. Yang saya hormati dan sama-sama kita muliakan, guru kita, Uspia Rusadi, pimpinan Pondok Pesantren Nurul Muhibbin, Kecamatan Bajuin, Simpang Empat Staf, Desa Ketapang. Yang saya hormati para habaib, para tokoh masyarakat, alim ulama, guru-guru agama. Yang saya hormati Ketua Yayasan Al Muhajirin Desa Martadah, Haji Jainuddin L. Yang saya hormati para aparatur desa, Ketua BPD dan anggota, dan para kasun, Ketua RT Desa Martadah. Yang saya hormati Babin Kamtibmas Tambang Olang yang mewakili. Yang saya hormati Ketua Langgar Darun Najah, Ketua Panitia Penyelenggara Peringatan Hari Besar Isra Mi'raj Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada hari ini. Yang saya hormati para bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik ataupun tamu undangan yang sudah berhadir di tempat ini. Saya ucapkan terima kasih kepada guru kita, Uspia Rusadi, yang sudah datang pada siang hari ini memenuhi undangan panitia atau masyarakat Desa Martadah. Dan tak lupa mengucapkan kepada seluruh masyarakat Desa Martadah, khususnya RT 5, yang sudah ikut andil menyumbangkan tenaga dan menyisihkan sedikit rezekinya hingga terlaksananya acara pada hari ini. Ulun atas nama Kepala Desa Martadah mengucapkan ribuan maaf, ribuan ampun kalau ada salah kata-kata atau sambutan ulun pada hari ini. Taufik wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, memasuki acara selanjutnya, yaitu acara keempat, tausiah agama yang kali ini akan disampaikan oleh guru kita, Uspia Rusdi dari Bajuin Pelaihari. Kepada beliau kami persilakan. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina Muhammad. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأتباعه إلى يوم القيامة. أما بعد، فقد قال الله تعالى: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الصلاة معراج المؤمنين. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur alhamdulillah, pada hari ini, di siang hari ini, di hari nang cerah ini, alhamdulillah, Allah Subhanahu wa Ta'ala mentakdirkan kita berkumpul berjamaah di dalam rumah Allah yang mulia untuk tujuan nang sama, keinginan maksud yang sama, niat nang sama, yaitu mentakzimkan, membesarkan, memuliakan, mengagungkan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu kita sama-sama memperingati Isra dan Mi'rajnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, para sahabatnya, para zuriat keturunannya, dan para pengikutnya ila akhir zaman. اللهم صل على سيدنا محمد. Hadirin wal hadirat, kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, yang sama-sama kita muliakan dan kita hormati, para habaib, para syaraib, para alim ulama, para guru-guru agama, para pewaris-pewaris ilmu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para hadirin wal hadirat, kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Walaupun kita sudah berada di penghujung akhir daripada bulan Rajab, namun bukan berarti memperingati, mentakzimkan, membesarkan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mengingat peristiwa yang sangat agung, peristiwa yang sangat besar. Karena peristiwa ini termasuk adalah mukjizat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang terbesar setelah Al-Quran. Bayangkan, Al-Quran itu 6666 ayat. Sampai hari kiamat, tidak ada satu orang pun manusia yang tercerdas dan terpintar. Walaupun seluruh dunia bakumpul manusia, ditambahi pulang lawan jin, bagabung, nang pintar-pintar, nang harat-harat, handak merubah satu ayat daripada Al-Quran, itu tidak akan pernah bisa. Tetapi apabila kiamat akan terjadi, maka Al-Quran itu hanya tinggal kertasnya saja. Tulisannya diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka tidak lama setelah itu, dunia ini akan kiamat. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah, mukjizat yang terbesar kedua yang Allah berikan kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah perjalanan Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini mukjizat Nabi yang sampai hari akhir, sampai hari kiamat, tidak akan pernah dilupakan oleh manusia, tidak akan pernah dilupakan oleh umatnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena apa? Karena peristiwa perjalanan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini akal dibatasi untuk tidak masuk ranah memikirkannya. Makanya ayatnya dimulai dengan kalimat tasbih. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. Setiap ayat Al-Quran yang apabila dimulai dengan kalimat tasbih, berarti Allah menunjukkan kemahabesarannya. Allah menunjukkan kemahakuasaannya kepada hamba Allah, bahwasanya, hei manusia, ada akal ikam nang kada kawa mamikirakan apa nang telah aku jadikan kepada hambaku nang kukahandaki. Maka terjadinya peristiwa Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini adalah urusan hati. Ini adalah urusan iman. Ini adalah urusan keyakinan. Makanya setelah Nabi kita balik dari perjalanan Isra Mi'raj, paginya Nabi bahabar apa nang terjadi. Banyak nang bamurtad, asalnya Islam, itu bamurtad pulang. Apalagi urang nang kada percaya sama sekali lawan Islam, mendustakan. Tetapi Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa menolong akan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan membela akan apa nang telah terjadi nang kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ada orang musyrik nang batakun lawan Nabi, "Hai Muhammad, mun ikam bujur tuh, malam tadi dijalanakan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, imbah itu dimi'ratakan pulang ke atas langit." Ditakuni urang, "Berapa jumlah jandila nang ada di Masjidil Aqsa?" Sambatakan. Nang ngaran nang kaitu nyaman haja. Malaikat Jibril mendatangakan Masjidil Aqsa, diputarnya nah. Mutarnya mulai lawang muka sampai ke lawang belakang, hitungi Muhammad ai berapa jumlahnya. Kada ngalih. Tapi ketika ada orang nang handak mengatakan, "Hai Muhammad, amun ikam bujur melakukan perjalanan Isra Mi'raj, ayu pang angkat batis ikam sabalah." Diangkat Nabi batis sabalah. "Ikam naik ke atas langit kalu," jar. Dipikirakannya akal mikirakan. "Mun kaitu Muhammad ai, angkat lagi batis ikam sabalah." Ujar Nabi, "Mun kuangkat batisku sabalah ni rabah aku. Mun ikam ning ini," ujar, "sabalah batis kawa maangkat, dua belah batis kawa kada kawa maangkat, apalagi ke atas langit." Didustakan oleh orang para pemikir. Lalu ujar Rasulullah, "Mun ikam handak tahu jawabannya, tuh, lawan anu, lawan sepupu unda, Sayyidina Ali." Datang ai Sayyidina Ali. "Ali, Ali, tuh nah, anu sepupu ikam tuh membual wara, bedusta wara, mengumpul kami beisukanan di sini mengiau, sakalinya mahabarakan habar nang kada masuk akal." Ujar Sayyidina Ali, "Ikam handak tahu jawabannya kah?" Sidin cabutakan pedang, sat, panggal gulunya. "Inilah," ujar Sayyidina Ali, "orang nang kada percaya apa nang Allah jalankan kepada kekasihnya, kepada Rasulnya. Hukumannya panggal gulunya." Caka ada wahini nang kaitu leh, kada kaguluan manusia. Makanya ujar ulama, siapa nang kada percaya perjalanan Isra'nya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang itu mengaku Islam, hukumnya murtad. Bila inya mati, jangan dikafani, jangan dimandii, jangan disambahyangakan, jangan dikuburakan di kuburan orang Islam. Itu bila orang kada percaya perjalanan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu ittifaq jumhur ulama. Kenapa bisa demikian? Karena dia mendustakan ayat Al-Quran. Allah Ta'ala berfirman, "Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Hadirin wal hadirat, kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nah, nang panting tu lawan di kita jam 3 hudah nini nah, itu nah. Guru hanyar datang di Kurau tadi langsung ke sini. Sajam aja hanyar nini nih. Jam 3 nah. Nang paling panting lawan di kita, kita mengetahui akan asbab. Asbab sebelum terjadinya Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau buahnya kita tahu barataan sudah. Supaya jangan languk-langukan nah guru berdiri. Oh, biar aja guru. Nah, berdiri kada apa-apa. Panat guru baduduk kena. Jadi Nabi kita ini di Isra Mi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu Tuhan sayang lawan Nabi kita. Sayang lawan Nabi kita. Kan riwayat macam-macam madahkan asbabnya nih. Ada madahkan tahun itu tahun hazan. Nah, Amul Huzni, tahun duka cita, tahun sedih. Sedih. Nabi kita di tahun itu lah mengalami sedih. Kenapa? Ada dua orang nang Nabi cintai dan Nabi sayangi, itu telah kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nang dua ini perannya luar biasa. Kisah ni lah, 10 tahun setelah Nabi kita diangkat menjadi rasul oleh Allah. Nabi kita dapat menerima wahyu dari Allah itu umur berapa? Umur 40. 10 tahun badakwah agama Allah. Napa nang didakwahakan? Kalimat la ilaha illallah Muhammadur. Kadada kisah lain. Kalu pang kisah sembahyang, kadada. Mendakwahakan sembahyangan, kadada. Mendakwahakan apa lagi? Puasaan, kadada. Mendakwahakan bajakat, kadada. Bersedekah, kadada. Bahaji baumrah, maginnya balum lagi. Itu sudah Nabi hijrah ke Madinah. Hanyar. Dan itu pun lah semua melalui malaikat Jibril, perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala mewajibkan lawan umat Nabi Muhammad. Tapi perkara sembahyang kada main-main. Kada main-main perkara sembahyang ini. Allah sendiri nang maundang Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk menerima kewajiban sembahyang 50 waktu. Lima kali aja gawe, tapi dibari 50, 50. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ada jua nang mamadahakan sebab terjadinya perjalanan Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini dikarenakan, ujar kita, tahaddus nikmat, bakisah-kisahan nikmat langit lawan bumi. Bumi bakisah nikmat nang Allah berikan kepada bumi. Banyak nang diciptakan Allah di atas permukaan bumi. Ada gunung, ada laut, ada sungai, ada pohon, macam-macam binatang-binatang, tumbuh-tumbuhan, sampai manusia ada di atas permukaan bumi ini. Langit pun tahaddus nikmat, bakisah-kisah nikmat jua nang diciptakan Allah di atas langit. Ujar langit, tahu lah ikam bumi, wadah unda nini malaikat ada, lah, bintang ada, bulan ada, matahari ada, belum lagi makhluk-makhluk langit nang lainnya dipadahakan oleh langit. Ngini, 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 ngini. Ujar bumi, kada pang aku ni jua mangisah nikmat nang paling terbesar nang Allah jadikan pada seluruh makhluknya. Alhamdulillah, ada wadah unda. Napa ujar langit? Kamu tahu kah? Caka tida ikam ni kada diulah Tuhan. Isi langit kada dicipta Tuhan. Surga kada diulah Tuhan. Wadah unda ni, gunung kada diulah Tuhan. Bumi kada diulah Tuhan, tanah kada diulah Tuhan, laut kada diulah Tuhan, sungai kada diulah Tuhan, gunung kada diulah Tuhan, pepohonan kada diulah Tuhan, binatang-binatang kada diulah Tuhan. Pindiknya isi unda ni aja kada diulah Tuhan. Mun kada nang ini nah sababnya. Lalu ujar langit, siapa? Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ujar bumi. Itu lahir di wadah unda. Lahirnya wadah unda. Imbah itu diangkat jadi rasul wadah aku, mendakwahkan agamanya di wadahku jua. Dia berjalan di atasku, maka aku mulia karena mendapatkan jalanan batis inya dalam berdakwah agama Allah. Maka ujar-ujar langit, damintu ah bumi, mun kaitu aku handak jua dapat barakat, barang minta jajakiakan oleh Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka maadulah langit ini lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, ya Rabb, biizzatika wa jalalika wa jamalika, dengan keagungan dan kemuliaan Engkau, ya Allah, kami meminta kepada Engkau, ya Allah, kami handak jua dapat berkat dengan kakinya Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tubuhnya Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam nang mulia itu, agar sampai jua lawan di kami. Biar ha kada bemalam, asa kami mendapatkan berkah bekasnya Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini kisah kemuliaan Nabi lah, sababnya nih, atas permohonan lah langit. Namun para ulama itu berpendapat bahwasanya nang paling unggul penyebab Nabi kita itu di-Isra dan Mi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala itu adalah karena Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sangat kekeh di dalam keimanan dan keyakinan, sangat tawakal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sangat sabar dengan ujian yang Allah berikan kepada beliau, sangat ikhlas dengan takdir yang telah ditakdirkan Allah kepada beliau. Apa kisahnya? Duduk dulu, Guru lah. Duduk handak minum, bakalai minum. Nah, minuman barataan marina. Nah, kita santai haja. Guru kada kawa jua, banyaring-nyaring kada kawa jua, suaranya habis gitu. Barang ai asa sampai haja di sini ya lah. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Jadi kisah ni lah. Ni kisah ni penting banar bagi kita nih. Panting banar mendangar kisah Nabi nini nah, sebelum Nabi di-Isra Mi'rajkan oleh Allah ni panting banget. Agar kita tuh tahu diri lawan Rasulullah. Aku ni selama ini kaya apa mendakwahkan agama Allah? Kaya apa aku ni membela agama Allah? Ayo kita lihat sejarah Nabi ini kaya apa. Kada badadasan Nabi itu di-Isra Mi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebelum mengalami rintangan ujian yang begitu berat, dan beliau tetap sabar dan ikhlas dan ridha dan bertawakal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bayangkan pian, lih 10 tahun berdakwah, sadikit banar urang nang mau masuk Islam. Orang Islam minoritas di Makkah nitu. Padahal 2/3 daripada kekayaan Mekah itu ampun bini Nabi, ampun Khadijah, kada peduli. Karena kalau sudah perkara keimanan, perkara keyakinan, ngalih jua urang membuang batu di pelataran munnya sudah ganal. Kebiasaan orang Quraisy, kebiasaan orang musyrikin, mereka menyembah berhala. Maka ngalih dibawai menyembah Tuhan nang kada kelihatan oleh mata. Kan Nabi mengajarkan, kan tauhid. Ujar Nabi, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Kadada Tuhan nang diibadahi, hanya Allah. Lalu ujar orang kafir, "Mana Allahnya? Kami ada kawa dilihat. Kami menyembah Tuhan kawa dilihat, batu kami ukir, kami ambah." Nah. Tu orang kafir menyembah Tuhan bawujud, baikung, babanda. Orang Islam, Nabi mengajarkan tauhid nang murni, bahwasanya Allah itu ada di mana-mana. Wujud Allah dapat dilihat oleh mata hati. Wujud Allah dapat disaksikan oleh keyakinan. Maka disebut oleh ulama, qalbul mu'min baitullah. Hatinya orang mukmin itu rumahnya Allah. Allah ada di mana? Ada di hatimu. Ketika kamu ingat akan Allah, maka itulah yang disebut dengan zikir hati. Amun di luar, nang nyata ni gawian-gawian Tuhan. Ni af'al-af'al Tuhan barataan. Langit ada, bumi ada, matahari ada, hewan ada, binatang-binatang ada, tumbuh-tumbuhan ada, sampai makhluk hidup nang ada barataan ini. Ini nyata af'alnya Allah Subhanahu. Jadi nang disaksiakan ni gawian sidin, bukan manyaksiakan sidinnya. Bubungulan ni kam mencari sidin, ka mana mencari? Nah, habis tanah kada ketemu lawan Tuhan. Nah, ini nang disambahnya Allah. Lalu ujar Nabi, maajak, "Ai orang kafir, ai orang Quraisy, ayo mengabdilah, menyembahlah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, zat wajibul wujud, zat nang wajib ada." Tapi apa nang terjadi? Uma ai, urang kafir ni nih, nang ngaran sudah nang agama nenek moyang mereka kan, handak diubah kada bisa. Lalu mereka ini hamuk, hamuk, tahu leh hamuk? Macam-macam hamuk tadi, nyambati lah, manguriaki lah, madahakan Nabi Muhammad itu ada tukang sihir, madahi Nabi Muhammad urang gila. Ada lah tuan guru berdakwah dipadahakan urang gila, urang gila, ada lah. Tukang sihir, tukang sihir, ada lah. Kada ada. Ada lah urang nang berdakwah ditawaki lawan tahi onta, tahi sapi di sini. Kada ada. Makanya ini penting kita belajar nih ini. Dakwah Nabi itu nang kaya apa? Nabi kada badadasan di-Isra Mi'rajkan oleh Allah sebelum mengalami ujian-ujian yang sangat luar biasa. Ini uswah hasanah bagi kita. Suri tauladan lawan di kita. Siapa pun Anda, ballighu anni walau ayah. Sampaikan syariat Allah walaupun hanya seayat. Ini tuntutan lawan umat Nabi Muhammad untuk jadi dai barataan. Cuma ada dai nang tarus-tarusan, ada nang dai kadang-kadangan. Nah, tahu kadang-kadangan kan musim-musiman. Ini ada musimnya. Ya, biar no, kada. Nah, cuma sampaiakan aja kebaikan. Kebaikan itu datangnya dari Allah. Ajarkan. Ini ilmu Nabi, ini ajaran Nabi, ini syariat Nabi. Itu mendakwahkan agama. Nah, lalu kita mengingat pulang, Nabi nang kaya ini nih, dicaci urang, dihina urang, disumpahi urang. Itu Nabi berdakwah 10 tahun. 10 tahun. Tahun dua, setahun 360 hari kali 10. Lawas banar. Mendakwahakan agama Allah, disumpahi urang. Pada tahun ke-10 menuju tahun ke-11, tanggal 11 Ramadan, wafat istri tercinta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang 25 tahun mengawani Nabi. Siapa? Khadijah bintal Khuwailid. Khadijah ini luar biasa perannya. Nabi kita lah menerima wahyu pertama di Gua Hira lah, itu si Siti Khadijah ni nang naik ke gunung. Bisa lih melihat Gua Hira. Nah, kita kalau mau urang nang bisa bahaji baumrah tu nah, ini dilihatakan oleh mutawifnya turunan di bis. Tuh jadi situ ja Rasulullah anu tahanus. Tuh di situ nah Gua Sur ketika Nabi hendak hijrah ke Madinah. Ya Allah, kaya itu tingginya. Naik nini ini lintuhut santuk ke dagu. Ada seorang istri nang rela siang malam mencari laki demi handak mengetahui keadaan suami. Ini belum lagi Nabi diangkat menjadi rasul. Sampai Nabi diangkat jadi rasul, menerima wahyu Allah, dan Nabi diperintah untuk mendakwahkan agama Islam. Sampai orang nang kada mencaci mencela tadi akan dakwah Nabi tadi. Kalu pang bulik ka rumah, ujar nang bini, sadang-sadang ada dah, bah ai. Pacang urang kada tarima jua bapa behimat-himat. Urang kada manarima jua, ampi-ampi kan sudah. Baik maurusi kaluarga kita, mun anak-anak aja. Kada, tidak ada kata pantang manyarah. Bulik ka rumah. Wahai Rasulullah, Allah sayang lawan pian, Allah cinta lawan pian, Allah bela akan agama. Allah akan jaga pian. Napa akhirnya? Rasulullah bulik ka rumah bukan sedih, tapi gembira. Kenapa? Karena ada orang nang menyupport, orang nang mendukung akan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam rumah. Di luar rumah ada pulang nang batajak las makanya. Wah, ujar marina Nabi berdiri. Hei orang kafir, hei orang Quraisy, hei orang Arab. Nih, tahu leh nako? Tahu ai jurang Abu Talib pian ni ta. Anak siapa aku nih? Anak Abdul Muttalib. Dangsanak siapa aku nih? Dangsanak Abu Jahal, dangsanak Abu Lahab. Bubuhan abu-abuan mengaku pian dangsanak. Aku nih dangsanak siapa? Dangsanak Abdullah. Diakui urang. Abdullah tu siapa? Dangsanak pian sauma sabapa. Abu Lahab tu pang, itu sabapa haja, mama lain. Nah, handak tahu lah. Jadi Abu Lahab nitu marina Nabi jua, dangsanak sabapa oleh abah Nabi. Umanya lain. Umanya, abahnya iya Abdul Muttalib, tapi mamanya lain. Nang sauma sabapa lawan abah Nabi ini Abu Talib. Abu Talib ini beisi mama, beisi abah, Abdul Muttalib. Mamanya Abu Talib lawan abahnya Abu Talib ini sama lawan mama lawan abah, abah Nabi kita, Abdullah. Makanya Abu Talib ini sayang banar lawan Nabi. Imbah wafat Abdul Muttalib, bapindah asuhnya lawan Abu Talib. Mulai umur puluhan tahun sampai umur 25, 15 tahun bakarubut lawan Nabi. Nabi ini dikarubuti oleh lah Abu Talib 15 tahun sampai dikawinakan. Kawin lawan Khadijah, kada lawas imbah kawin lawan Khadijah, 15 tahun Nabi kita dinyatakan untuk menerima risalah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, 10 tahun tadi badakwah, si Abu Talib tadi nah menjadi talabang Nabi. Hei orang Quraisy, hei orang Arab, siapa nang menghalangi dakwahnya anak keponakanku Muhammad bin Abdullah? Nih nah, langkahi dahulu nyawa unda. Kajuli unda mati, hanyar buhan ikam kawa menyentuh tubuhnya anak keponakan unda Muhammad. Jadi selama 10 tahun ketika Abu Talib masih hidup, tidak ada satu orang pun yang berani menganiaya tubuh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi kalau muntung ada, ya nang sumpahan tadi. cacian, macam-macam. Itu 10 tahun tuh saban hari bila Nabi badakwah, iya mam sudah lah sumpah-sumpahan nih. Lain di muntung orang kafir. Tapi nang manjawil anak awak Nabi kadada nang kawanya. Kadada nang waninya manjawil awak Nabi. Karena Abu Talib sudah menyatakan, siapa nang menyentuh awaknya anak keponakanku Muhammad bin Abdullah, maka inya akan berhadapan lawan aku. Bayangakan, Khadijah wafat, beberapa saat setelah itu wafat pula Abu Talib. Ayo kada sedih lih Nabi. Urang nang selama ini menjaga Nabi, orang nang selama ini membela Nabi di dalam berdakwah agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Duduk dulu, Guru. Wafat nang berdua nini, taungut, sedih ai Nabi. Sehari, 2 hari, 3 hari. Bah kaluar badakwah, bamakin sakalinya urang kafir nini, babangat. Bahkan kada segan-segan mereka manawaki lawan Nabi dengan kotoran onta, melempari rumah Nabi dengan batu, melempari lawang muka rumah Nabi dengan duri-duri. Jadi rumah Nabi tu dibuangi napa? Paparutan onta di palatarnya. Dibuangi duri di situ. Kotoran-kotoran binatang. Saking bencinya orang kafir nih akan dakwahnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Nabi kita disayembarakan untuk ditangkap hidup atau mati. Ayo, panyawaan nih. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada waktu itu, karena tidak ada lagi paman dan istri beliau, Nabi kita teringat akan satu benua, satu kampung, 100 kilometer dari kota Mekah, nang dihuni oleh satu suku, ngarannya suku kabilah Bani Saqif. Udangar habar, ujar Nabi, orang Bani Saqif ini adalah orang nang baikan, orang nang mau menerima ajakan kebaikan, ajakan dakwah akan kebaikan. Lalu ujar Nabi, aku handak ke sana berdakwah. Siapa nang dibawa? Nang dibawa ni siapa? Maka Nabi pilihlah anak angkat Nabi si Zaid bin Haris. Jadi Zaid ini anak angkat Nabi. Ini budak sahaya nang ditukar Khadijah, imbah itu Nabi malihat senang Nabi, ujar Khadijah, ulun beriakan aja budak ni lawan pian. Ujar Nabi, hari ini ikam kubebaskan jadi budak. Pilih aja Zaid ai, handak ke mana? Mama ikam di mana? Abah ikam di mana? Abah ulun di Makkah Madinah sana. Lalu ujar si Zaid, kada, ulun karena pian membebaskan ulun, setelah ulun melihat pian, ulun cinta dan sayang lawan pian, ulun handak beserta pian haja sampai habis umur. Ujar Rasulullah, mun kaitu ayu ja, hari ini ikam kuangkat menjadi anak. Lalu menjadilah anak angkat Nabi. Si Zaid ini nang dipilih oleh Nabi. Zaid, ganii abah. Handak ka mana, Bah? Handak badakwah. Ka mana, Bah? Ka Taif. Ada sana tu kabilah Bani Saqif. Inggih, Bah ai. Bapak Ibu sekalian, badakwah Nabi kita ni pakai nang apa ka sana? Tulak. Badua baranak nih. Baunta kah? Bakuda kah? Babagal kah? Bakeledai kah? Kada. Bajalan batis. Bajalan batis 100 kilometer. Ada lih tuan guru ini, kiai, ulama, pendakwah nang bajalan wani 100 pal. Bulang bulik pipi. Ada leh. Jadi kan ini penting belajar sejarah ini nih, agar tahu kita pengorbanan Nabi itu mendakwahkan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cakanya bakandaraan tak nyaman jua. Bajalan batis. Mun ada kita nang ini, ada aja masih nang rorumputan. Mun di Arab nitu Allah karim, pasir, gurun, 100 pal bajalan Nabi lawan Zaid nah badua baranak. Sampai di Taif, balum lagi masuk ka kota Taif. Mulai atas gunung, guguran batu. Manusia manawaki nah, pak, lawan batu. Badarah dahi Nabi nah. Zaid bakuriak, "Eh, orang-orang Taif, tahukah kalian siapa ini? Ini adalah Rasulullah. Ini adalah Rasulnya Allah." Uma tatap ai, urang kada tahu, kada bisa melihat Nabi. Tawaki urang tarus. Lalu Zaid ini kada purun melihat Rasulullah, dilukupinya Rasulullah. Maka balah kepala Zaid ini kana batu ganal. Balah. Lalu ujar Rasulullah, "Zaid, jangan kita tarusakan. Kita masuk aja ke satu lembah. Masuklah ke lembah korma Nabi kita beserta Zaid. Beristirahat Zaid di sana sambil membuang luka dan membuang darah nang ada di kepala si Zaid, dan Rasulullah menyapuakan darah nang menetes di dahi Nabi. Ayo, tulak bajalan batis 100 pal, dikira disambut dengan baik, harau disambut dengan batu. Ada leh tuan guru nang kaini? Ada leh tuan dakwah nang kaini? Pernah merasakan? Ayo, mun masalah nang kaini, jangan betapuk-tapuk dada, unda ni pendakwah sejati, keramput. Nah, bejalan ikam 100 pal dulu, bulang bulik 100 pal. Nang didakwahi urang nang kada tahu di Tuhan. Ini penting kita, apalagi regenerasi muda nang akan melanjutkan estafet jejak langkah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan peduli siapa aja nang manangati, siapa aja nang mambuli, siapa aja nang mencaci, selama berjalan di jalan nang benar, berjalan di jalannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terus. Jangan baampihan. Ini disambati sedikit aja, nang itu ujar. Nah, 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 nah. Ampihan gen, ujar. Nah, mau nang kaya itu. Mendakwahkan agama Allah, kada peduli apapun rintangannya. Pian mun tahu kisah guru, guru kada bisa pang jauh banar bejalan. Ya paling 34 pal bejalan. Bulang bulik, berapa ya 34 pal? 70 aja, kada apa-apa Nabi. Nyaman pang bajalan di padang sawit aja, di parak wadah guru situ. No. Mbah handak maanu, kendaraan kadada, urang besaruan. Besaruan baca manakib. Baca manakib Tuan Syekh Muhammad Seman. Lah, jauh di atas gunung situ. Kendaraan kadada, nang membawa kadada, bajalan ai. Jalan sampai ke situ, harau dua laki bini aja nang minta bacakan manakib ini. Urang kampung kadada, baduaan aja nah. Baru bacakan. Tuntung baca manakib, baca doa. Guru, kami terima kasih aja guru ai. Eh, kada apa-apa. Aku dimakani sudah untung, disangui baras guru. Kada disangui duit kada. Boleh. Bajalan pulang. Kada apa-apa masih. Kada apa-apanya dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun handak maajarakan ilmu Nabi Muhammad, tahan banting. Tahan banting. Mun kada tahan banting, kada sukses ikam. Kada sukses. Karena orang-orang yang berhasil itu orang yang penuh dengan perjuangan, penuh dengan keikhlasan, penuh dengan keridhaan dengan apa yang Allah takdirkan kepada hidupnya. Kada badadasan kaya ini. Oh, nyaman aja guru aja bisi pesantren. Kada badadasan mula pesantren. Tuhuk bajalan batis dulu, tuhuk dulu sekolah, tuhuk dulu mendakwahkan agama Allah. Hanyar parlu parjuangan, kadada nang kada parlu parjuangan. Itulah orang-orang pilihan nang pada akhirnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bulik, imbah bulik dari kota Taif, Taif tadi nang kana tawakan batu tadi, Nabi berdoa, "Ya Allah, kuatkan tawakal ulun kepada Engkau, ya Allah. Jadikan hati kami ini ridha kepada Engkau, ya Allah. Jadikan kami menerima apa yang Engkau tetapkan dalam kehidupan kami. Ya Allah, andai Engkau jadikan kami, ulun ini nah, berjalan lebih jauh lagi perjalanan dari tempat ini. Kemudian di sana ulun kada disambut dengan baik oleh orang lain, akan tetapi ulun mendapatkan aniayaan, mendapatkan hukuman, mendapatkan hinaan, dan mendapatkan hal-hal kada menyenangkan di tubuh ulun. Ulun tetap ridha, asal pian ridha. Apabila pian ridha, jauh pada ini ulun akan tempuh." Allah perintahkan Nabi kita untuk pulang kembali ke Mekah. Sampai di Mekah, malam harinya malaikat Jibril datang, diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala lawan malaikat Mikail. Nah, mendatangi Nabi. Berarti imbah perjuangan, kadanya Nabi dudukan-dudukan lawan kakawanan aja pang. Nih kisahnya. Tahu kalo dah. Oh, kaya ini sakalinya. Nabi kada badadasan di Isra Mi'rajkan oleh Allah. Tapi Nabi diuji oleh Allah untuk menjadikan suri tauladan kepada umatnya. Hai hambaku, kalian apabila sabar dan berserah diri sepenuhnya kepadaku, maka kalian akan aku beri menglihatkan akan tanda-tanda kebesaranku. Nabi kita imbah itu didatangi malaikat Jibril. "Ya Rasulullah, Allah maundang pian." Malamnya tu nah didatangi oleh malaikat Jibril. Nabi kita sampai sudah berjalan ka Makkatul Mukarramah. Nah, sebelumnya nih, terjadinya pabila? 51 10 bulan ujar ada madahakan. Umur Nabi kita 51 10 bulan. Ada madahakan 52. Nah, manakah? Pindiknya labih 50 dah umur sidin. Nih, itu aja dah. Lah. Tampak dah. Asar kalu nih. Sama makanan kita babungkus kah, anu kah? Bujur aja nah, aja. Cuma nang bakaut kan, nang kada, jangan tapi anu mangaut lambat kan. Munnya nang bakotak kawa aja balambat. Ini bakotak kan, nyata. Nah, ya sedikit-dikit lagi lah. Mana kah? Kita nang penting mudahan dapat barakat dari memperingati Isra Mi'raj. Mudahan kampung kita senantiasa dapat curahan rahmat dari Allah. Mudah-mudahan hajat-hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, dan mudah-mudahan segala urusan-urusan kita dimudahkan oleh Allah. Nah, nang bapanyakit mudahan diangkat penyakitnya oleh Allah. Nang berhutang mudahan dilunasakan hutangnya oleh Allah. Nang belum babini mudahan dibiniakan. Nang belum balaki mudahan dilakiakan. Amin ya Allah. Ya memang. Nah, hadirin wal hadirat kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Ayo. Perjuangan ni dulu lah, hanyar. Imbah itu tadi napa? Didatangakan, dibawa Nabi ka pinggir sumur Jam-Jam. Balah dada Nabi. Dibalah parut Nabi, diambil isi dada, diambil isi parut, dicuci lawan banyu Jam-Jam. Nah, rigat kah hati Nabi? Kada. Kotor kah dada Nabi? Kada. Nabi itu Sayyidut Tahir, penghulunya nang suci. Suci, kamih Nabi ja diminum kada sakit parut saumuran. Sahabat Nabi taminum kamih Nabi. Imbah itu ujar Nabi, mana anu nang sini tadi? Udah taminum ulun Rasulullah ai. Ujar sahabat. Ujar Rasulullah, ikam saumuran kada sakit parut lagi. Han, itu manandakan kotoran Nabi kadada nang bisa melihatnya. Langsung ditelan bumi, set. Ini bagian unda, ujar bumi. Karena bumi dapat berkah daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paluh Nabi bau harum, paluh guru kaya apa? Kada bau harum lagi, bau tarap. Paluh Rasulullah bau harum, lebih harum dari misik. Kaya apa lagi? Nabi itu segala-galanya. Segala-galanya. Nah, kena kisah Mi'rajnya lah. Nah, lalu imbah itu dibalah, imbah dada ditutup, dibasih, ditutup pulang parut tadi. Dada ditutup jua dada Nabi tadi. Imbah itu diapai pulang? Sebelum ditutup tadi dimasukkan sifat-sifat terpuji. Sifat hilim, sabar, syukur, qanaah, sifat-sifat nang baik nih dimasukakan. Apakah yang di hati Nabi kadada nih sifat nih itu? Ada, ini contoh aja lawan di kita umat Nabi Muhammad, mun handak jua marasaakan perjalanan Isra Mi'raj. Isra Mi'raj kita pang, lain Isra Mi'raj Nabi. Nah, di mapakah jalannya kita nih? Taundur tamara kah, kada tahu jua lah. Mi'rajnya kita tuh naik kah atau tagana kah, kada tahu. Lah, nah ini nih, mun handak jua nih dalam merasaakan perjalanan itu, maka sebelum engkau berjalan menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka hatimu bersih dulu. Nah, itu penting. Kaluarakan dulu penyakit-penyakit yang kada baik di hati ini. Nah, sumbung, kaluarakan. Sumbung tuh, tahu dia sumbung? Tahu ya kalau arti sumbung? Artinya urang halus, urang ganal. Palihat, palihat, palihat aja. Ini seorang sudah halus, melihat urang ganal halus, bah, begini am ini taduannya alnya. Artinya urang tuh nah dilihat itu merendahkan ka urang. Nang mana kah inya lihati? Bininya dirinya asa taharat pada di urang. Ya tuh sudah. Lah, sabuting sumbung. Nang kadua ada ngarannya ria. Ria ni kan baamal handak minta lihat urang. Nah, jadi ujar guru bahari di dalam kitab tu lah. Ni nah lah. Baamal pengen dilihat urang syirik. Maninggalkan amal takutan dilihat urang ria. Baamal handak dilihat urang syirik. Maninggalakan amal takutan dilihat urang ria. Ada nang bujurnya kah? Hah? Nang bujurnya napa? Dilihat urang kah, kada dilihat urang kah, tatap itu nang ikhlas. Nah. Artinya dilihat urang kah, kada kah, tatap baamal. Ada nini, unda ngalih aja baamal, banyak nang melihat. Oh, jar. Riya tuh. Ada nang melihat ja, minta ngalih aku nanya, urang pina banyak melihat. Oh, tinggalakan baamal. Urang dilihat kah, kada kah, asal karena Allah, gawi. Nini sifat nang kada baik di hati, batahun-tahun, bapupuluh tahun di hati ada nih panyakit nang kaya ini. Kada kakapingin aja membersihi. Kaluarakan nih dulu. Hanyar manuju Tuhan. Urang-urang salik nih inya bingung, inya fokusnya membersihi hati ini aja. Urang nang handak manuju Tuhan tuh kaya ini pang. Imbah itu pulang ada panyakit hati nang ngarannya sum'ah. Sum'ah nih bila urang kampung kada mandangar, kada baamal. Kada mau bagawi kabaikan tu mau, kada didangar urang, paling kada badua batiga dulu. Kaina aja mau badua batiga ni tahu amal unda ni, sakampungan tahu aja. Nih, mendangar aja kisah unda baamal ni nih. Tu ngarannya sum'ah. Ada lagi nang parah, tersembunyi ini penyakitnya ujub. Ujub nini urang betakun kada. Nah, malihat kada urang lawan amal surang. Ni misalnya sidin sembahyang malam, oh, sembahyang malam tahajud. Urang bilang nang sepuluhan aja. Sidin mulai 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 sampai 100 rakaat. Tuntung, tutup pun witir. Lalu sidin duduk tasandar. Kira-kira ja sidin sakampungan ni aku haja nang sambahyang tahajud 100 rakaat. Paham lah? Ni ngarannya bangga dengan amal sorang. Urang kada tahu kada, urang mandangar kada. Nah, malihat kada lawan amal sorang, tapi ja sidin tadi nih, kira-kira aja pang jua ja sidin ha. Sakampungan ini nang kawa 100 rakaat sambahyang sunat aku haja nih, nih. Nang bangun malam nih kira-kira aku haja sorangan. Maka sambil mengitik kaina pang nah. Sambil barokok. Uma, uma, uma. Ai. Baamal tu hingga sum'ah, baamal tu hingga ujub. Kanapa urang tu bisa ujub? Ujar Abah Guru Sakumpul sabuting haja. Urang tu baamal biar kada ingat nikmat Allah, ujub. Paham lah? Napa kah nang kita gawe? Kita sambahyang, kada ingat sambahyang ni nikmat Allah, ujub amal itu. Baca Quran, kada ingat ini nikmat Allah, ujub. Basalawat, kada ingat baca salawat, baca maulid, kada ingat ini nikmat Tuhan kita baca maulid nih, ujub. Basadakah, kada ingat ini nikmat Tuhan, ujub. Satiap ujub jadi siksa, bukan jadi pahala. Penting banget ini, makanya balajar tu penting di atas segala-galanya. Agar biar ha, qalilul amal khalis, lebih baik amal sadikit tapi ikhlas daripada banyak namun tacampur panyakit hati nang kada baik tadi, mahabisakan haja, malapahi wara. Amunnya ada ilmunya, mana banyak, mana ikhlas, salamat nang ini. Duduk pulang guru lah. Nah, nih, nih, nih. Nabi tu bagus. Nah, kamudian apa pulang? Sifat nang dimasukakan di hati nih, sifat hilim. Hilim. Hilim ni bahasa kita apa hilim? Nah, jadi kam pakai Ibrahim wadah guru kan di kendaraan datangan. Hilim. Hilim tu pangaman artinya. Artinya bahasa kita tu kawa ai, sarik tu kawa ai. Cuma wani bapurut dada nah, asal jangan sarik. Kawa aja sarik. Lah, kita tu biasanya dimamai bini, Ibrahim ai. Kisah aja pang guru nah. Kita ni disariki bini misalnya kita ni lah. Kawa ai sarik kalau kita lalakian. Tenaga kita dua kali lipat daripada tenaga binian. Cuma nih sabar. Sabar aja. Tahan. Tu hilim nang kaya itu tah. Makanya ada tuan guru kada mau manyarak bininya. Padahal bininya ni bemamai kada, jangankan bisa kedengaran sampai keluar rumah. Maka murid-murid banyak nih, kampung-kampung nih. Pina tubur, itu anu jah muntung bini guru tuh bemamai guru tuh jar. Uma ai murid tadi bepusut dada, uma guruku ai. Sabar banar beisi bini pamamaian. Hiih, ayu ai. Mbah itu akhirnya nang karancakan mendangar tadi, si murid tadi, guru ni dimamai bini aja. Wani ai baucap lawan paguruan, guru, ai apa bini pian ulun tu ada nyaman guru ai lo mandangar ampun pian ni dimamai aja oleh bini. Anu guru, sabarnya lih pian. Kada handak baampih lih pian aja. Artinya bebini hanyar ha pulang cari nang pina anu kan paribasanya tah. Ujar si guru kada papa pang nang ai. Aku tuh sayang banar lawan panyarikan tuh leh. Mbah guru pian. Nah, ikam handak tahu lih nang jar sidin. Aku nini handak maamalakan ilmu hilim ni nah. Kada bisa mun kadada nang bamamai. Ya kah? Anu nah, ikam kawa lih maamalakan nang sifat hilim tadi, lambat marah tadi mun kadada nang bamamai. Ayo. Ujar guru, nang kawa mamamai aku ni biniku aja, mun murid kada waninya mamamai aku, katulahan ya kalo. Lalu bini nang dijadiakan Tuhan mamamai sidin, bla bla bla. Sabar sidin, nah berarti sidin maamalakan ilmu hilim. Dan urang dimamai bini ini nih 2 tahun aja jadi wali. Asal jangan membalas. Bah, derajat paling lakas naik ke, nah, berapa? Dimamai bini ini nih. Mbah kisah Sayyidina Umar kan? Sayyidina Umar ni bila beisukan datang, dia lah di Masjid Dawa, di pelataran Masjid Dawa itu kumpul rakyat nang mengadukan masalah sini. Wah, masing-masing. Ulun masalah ini Amirul Mukminin, ulun masalah ini Amirul Mukminin, ulun masalah ini Amirul Mukminin. Datang lalakian. Ulun Amirul Mukminin handak mamasalahakan, maaduakan masalah hidup ulun ini. Hidup napa, ujar Amirul Mukminin? Hidup berumah tangga ulun ni. Bini ulun tu pamamaian banar, panyarikan banar. Amirul Mukminin, kaya apa nih? Anu nih, napa ngarannya? Solusinya? Ulun nak minta kebijakan pian, ujar Amirul Mukminin Umar bin Khattab. Jawabannya kada di sini. Kena imbah unda habis tugas. Berarti imbahnya habis tugas jam, berarti aku di rumah kan. Kam cari ka rumah aja kena imbah asar. Inggih, kaya itu kah Amirul Mukminin? Inggih, ayo dah. Dah lah, bulik aja lah, boleh. Handak asar datang ai. Amirul Mukminin bulik kena asar dah. Asar di rumah, habis tugas, tugas kenegaraan. Maka ini raja, Amirul Mukminin jagaunya, kepala desa. Ibaratnya tuh, ibaratnya kaya ikam tuh kepala desaan. Ujar Amirul Mukminin, kaina, ujar Umar bin Khattab, pian, ikam kena imbah asar datangi ja ka rumah unda. Babaya datang ka rumah Amirul Mukminin. Nah, hanyar aja jauh-jauh sudah terdengar beng beng beng. Ah. Ujar si lalaki tadi, suara bebinian besesarik nih. Bebinian besesarik. Paraki bagamat ka rumah Amir, iya jua ini di rumah Amirul Mukminin bebinian ini besesarik. Lalu dangarakan dengan saksama, iya nini suara bini Amirul Mukminin Umar bin Khattab nini. Berarti aku sudah tahu jawabannya. Jangankan biniku, bini Amirul Mukminin aja bamamai. Babaya handak bulik si nang malapor tadi, kaluar Umar bin Khattab dari muara lawang sidin. Eh, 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 jar sidin, jar sidin, jar sidin, jar sidin. Dikiau sidin, sini datang ai nah pina anu. Anu Amirul Mukminin, ulun kada usah pian sudah. Ulun sudah dapat jawabannya. Nggih. Ulun pamit ya, assalamualaikum nah. Artinya sama saja. Nang di rumah lawan di sini sama aja jua. Artinya napa? Babinian tuh muntungnya dua. Banyak muntung biar lalakian kapala dua. Nah, berarti tapikirannya tapanjang itu kalau tuh. Nah, jadi mun inya muntung dua, banyak muntung, kada papa. Kita banyak kapala, banyak pikir. Bararanai ja, bila pina anu tutupi lawan kukurik talinga ni tah. Topi nah dah. Asa dinyanyiakan han. Bilanya kita kaluar maumpati kaluar kita ka dalam, nya ka dalam maumpatinya kita kaluar, nya muyak aja. Ujar urang tuha bahari radio rusak, mangalih di rumah. Badi satil ka ini luput, satil ka sini luput, kada nang kananya tu pang. Handak dibujuri tatap disambarnya tu pang tarus. Urang panasan kada kawa. Nang nyamannya tu lah imbah pak dipaluk I love you, I love you. Udah. Udah tu udah. Tu habis sudah kisah nang kaya itu. Ampih am inya. Ayo aja bainya aja aja aja. Udah. Nang kaluarakan duit han. Sakabat-kabat nah nah nah. Ayo kita ka mana, ka mall kah, kita ka mana kah? Nah. Udah. Nukar baju hanyar nah, nukar galang hanyar nah, bah. Iya, udah. Sudah, jangan dilawani. Dan urang akan naik derajatnya lalakian tu nya lah bila katuju disariki bini, rajakinya parujungan. Bujuran guru, guru banyak melihat, melihat aja pang lah. Bila nya katuju disariki bini nitu rujungan pajaraj. Tapi bila bininya tu pina paranai aja, lakinya jua pina paranai, adem ayem, rajakinya tu nanar aja nang kaya itu. Tapi bila nang ada mangancang-ngancang, boh, anu lakinya behimat becari dimamai bini ta. Macam tu. Coba kan ikam kada bacari ujar nang umanya. Kada kubari ikam, kada kubari. Hah. Jadi urang tuh kisah banyak banget kisah urang jadi mulia ini karena dimamai bini apabila sabar. Ada kalu pandai besi nah. Nang taguh tangannya nih, maulah besi tu kaya maulah parang lawan mandau, sarabaan nang peralatan manatak ni tuh sidin lawan tangan aja nah. Tampa-tampa sidin, buh. Jadi lakas banar cari duit. Tumat aja cari duit. Kenapa taguh? Lawan anu nih, lawan api kada babahaya api di tangan sidin. Urang bilang kelintung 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 pakai belawar, din kada, mbah cok nah tangan sidin udah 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 kan taguh. Tapi pang nang maulah sidin dapat karamat nang kaini mamayan bini di rumah. Babaya bininya nang pamamayan ni Ibrahim mati. Babini bini nang salehah nang kamuntungnya apik. Kada diberi taguh lagi oleh Allah. Ini ada dalam kitab tuh, guru bekisah ini kan bujur. Artinya, mun sabar lalakian itu dimamai bini, insya Allah naik pangkat derajatnya. Nya ada haja Tuhan tuh handak malipat gandakan pahala kita tuh. Mun kita sudah baibadah kada kaya di urang, barang sabar, sabar menerima. Bah, kena banar anuannya. Makanya kan kisah babinian ada tuh. Nabi kan disinggahakan di neraka, melihat Nabi kebanyakan penghuni neraka adalah babi. Nang banyak durhaka lawan laki itu babi. Ada lalakian durhaka lawan angke itu lah. Jadi babinian ai, Nabi itu dijama di ketika Nabi di Isra Mi'rajakan dilihatakan isi neraka, aksaruhum minan nisa ujar Nabi. Kebanyakan penghuni neraka itu dari golongan babinian. Tetapi pesan Nabi kayak ini, handak wafat Nabi itu bapasan. Nah, ujar Nabi, ummati, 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 as-salah, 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 an-nisa, an-nisa, an-nisa. Babuat baiklah lawan babinian, babuat baiklah lawan perempuan, babuat baiklah lawan perempuan. Ini wasiat Nabi. Makanya umat Nabi lalakian bilanya babuat baik lawan babinian. Babinian kita tuh bisa anak babinian lah, sekong kita haragu dengan ikhlas diberi derajat lah, diberi derajat 20 derajat kemuliaan. Beisi anak dua bebinian, kita haragu dengan ikhlas, kita didik dengan baik, ini diberi lah kedudukan seperti martabat seorang kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hebatnya urang maharagu babinian nih. Apalagi mendengari haja babinian-babinian nang boceh-boceh boceh gitu aja, dengari aja. Apalagi tiga biasanya nah. Kada betahan. Sabar-sabar ha. Arit-arit ha, itu dah. Nah, cuma nang kawa dua tu kan adil, ya kalau tu lah. Amun inya nang tiga nitu bangat lagi rawanya. Nah, itu. Han, masya Allah. Han, jadi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam diisra mi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, sampai Nabi kita ni sampai ke Masjidil Aqsa tu lah. Di Masjidil Aqsa Nabi maimami pulang para ruhnya para nabi, para rasul. Tuntung sembahyang, Nabi maimami tadi turun tangga, naik tu Nabi. Langit pertama, kedua, ketiga, pertama bertemu Nabi Adam, langit kedua bertemu lawan Nabi Yusuf, lawan Nabi Yahya, langit ketiga bertemu Nabi siapa? Nabi Yusuf, langit keempat bertemu Nabi siapa? Nabi Idris, langit kelima bertemu Nabi Harun, langit keenam bertemu Nabi Musa, langit ketujuh bertemu Nabi Ibrahim alaihissalam. Sudah lakas naik ini. So, naik pulang Nabi, diturunkan tangga, naik ke tingkat kedelapan. Ke mana? Ke Sidrah Al-Muntaha. Sampai di Sidrah Muntaha itu, ternyata Sidrah Muntaha ini pohon. Pohon nang ganal banar. Andai ujar Nabi 500 tahun kuda nang paling cepat itu dipacu non stop, itu masih kada takuliling bawahnya Sidrah Al-Muntaha. Jadi Sidrah Muntaha ini di tingkat kedelapan, batang tangahnya di langit ketujuh, akar manahnya di langit keenam. Lalu turun pulang tangga nang keberapa? Tadi nang kedelapan, nang kesembilan. Naik, naik Nabi. Dibawa pulang. Sampailah ke mana? Sampai ke mustawa, ke aras, ke kursinya Allah Subhanahu wa taala. Nah, imbah itu hanyar ujar malaikat Jibril, "Ulun kada kawa lagi umpati pian, setiap sesuatu itu ada batasannya, ulun pun ada batasan menyertai pian. Selanjutnya pian haja Rasulullah ai." Maka Allah perintah malaikat hijab untuk membawa Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai ke Rafraful Akhdar. Duduk Nabi di singgasana nang sangat indah. Karena itu singgasana untuk Nabi. Di Rafraf Akhdar ini Nabi duduk. Lalu akhirnya Nabi sujud di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Allah perintahkan untuk melakukan sembahyang 50 waktu. Ternyata Nabi kita di sana, apakah Allah di sana? Tidak, tapi Nabi menyaksikan Ahmad di waktu malam Mi'raj itu tersebut. Menyaksikan alif, menyaksikan ha, menyaksikan mim, menyaksikan dal. Itulah sembahyang kita. Alif itu berdiri, ha itu ruku, sujud itu mim, duduk itu dal. Maka namanya Ahmad. Malaikat dicipta oleh Allah. Ada nang diciptanya dalam keadaan berdiri. Diri aja diulah Allah Ta'ala. Mulai diulah sampai hari ini, sampai hari kiamat, kada berubah-ubah. Ini adalah gambaran alifnya Ahmad. Ada nang malaikat diciptakan Allah ruku aja. Nah, huruf ha. Ya kah? Huruf ha tuh langkung nih, ya nang kaya ini nah ruku nih. Berarti ini ruku kita ini adalah huruf ha dari kalimat Ahmad. Ada malaikat diciptakan oleh Allah di atas langit, ruku aja mulai dicipta sampai hari kiamat kada berubah-ubah. Kemudian ada pulang malaikat yang dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan sujud. Ternyata mim. Mim tuh kan kaya ini nah, nang kaya kacambah, setet. Ya lah. Nah, bulat. Nah, coba lihat kita sujud. Sujud tuh huruf mim. Ada nang malaikat dicipta oleh Allah dalam keadaan duduk. Ini perjalanan Nabi kita Mi'raj. Kadada Nabi ditamuakan malaikat berabah. Ada lah? Pernah mendengar tuan guru misalnya, Nabi Mi'raj jar anu betamu dilihatakan malaikat nang berabah, kadada. Nang ada berdiri, ruku, sujud, duduk. Ini semuaan menggambarkan tulisan Ahmad. Ngaran Nabi kita itu di atas langit Ahmad. Di bawah aras ngaran Nabi Mahmud. Di dunia ngaran Nabi Muhammad. Jadi kita sambahyang itu mensuhud Ahmad. Bila badiri alif ni alif Ahmad. Jadi nang sambahyang Muhammad, sambahyangnya Ahmad, nang manjadiakan sambahyang Nur. Nah, Nur ngaran Allah. 99 Allah baisi ngaran, salah satunya Nur. Diri dihubungakan lawan Nur, diri dihubungakan lawan Muhammad. Jadi nang sambahyang Nur Muhammad. Dalam kajian ilmu tauhid, ujar ilmu tauhid toh, ngaji ilmu tauhid. Nang sambahyang aku, nang manjadi sambahyangakan Allah. Nang sambahyang aku, nang manjadiakan sambahyang Allah. Nang batakbir aku, nang manjadiakan takbir Allah. Nang ruku aku, nang manjadiakan ruku Allah. Ini itikad dalam Ahlussunnah wal Jamaah dalam kajian ilmu tauhid. Dihalusi lagi oleh Abah Guru Sekumpul. Nah, nang batakbir Nur Muhammad, nang babacaan Nur Muhammad, nang ruku Nur Muhammad. Nur ngaran Allah, Muhammad ngaran Rasulullah. Jadi, ujar guru pulang bahari malajari, nang sambahyang Muhammad, nang manjadiakan sambahyang Allah atau Nur. Dihalusi menjadi Nur Muhammad. Sambahyangnya Ahmad. Maka siapa nang membaca Ahmadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah di waktu antara dua khutbah di akhir bulan Rajab 35 kali, insya Allah diberi umur sampai tahun kaina Rajab akan datang. Nah, tapi liwat sudah ini. Ini qada kada apa-apa, qada aja. Nah, qada. Dan insya Allah ditamukan dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena habis barataan disaksiakan. Mahmud disaksiakan, Ahmad disaksiakan, Muhammad. Lalu ujar guru bahari, mim ha mim dal. Mim ha mim, mim ha mim dal. Surung ka ayam. Bila dipatuk ayam, balum lagi Muhammad. Nya Muhammad, mun badiri Muhammad kada mau dipatuk ayam. Kada mau dipatuk ayam. Napa lagi nang pinanu, apalagi ular han. Kada mau. Ini ayam aja, ayam baranakan tu nah. Mim ha mim dal. Asa misra sudah. Ini batubuh mim ha mim dal nih ya, batubuh Muhammad nih ya. Nah, surung ai ka ayam, ayam baranakan. Tup, ujar. Lain Muhammad lagi. Mah, itu ngarannya Amat. Amunnya batubuh Muhammad, urang katujuan barataan. Sayang barataan. Cinta barataan, kada ada nang sariknya. Itu bila batubuh Muhammad, itulah nur Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam meliputi alam semesta. Wallahu a'lam bissawab. Sudah gin ke sini benar-benar. Jam 4 sudah lah, apa jua Pak Kota nih. Minta halal, minta rida lah guru lah, lawan pian barataan. Tapi sebelum guru basaruan, handak basaruan lawan pian barataan, tamasuk pambakal, dia jua umpat jua manitip lawan guru lah. Ini mah ikam titipi tu kada lawas, kawa saikung sapi. Nah, jadi guru basaruan ai samartadahan ini. Sampai perlu sampaikan sampai ke kait-kait situ. Nah, jadi handak mahaul abah guru sekumpul nih kita hari Selasa ini. Salasa tanggal 21, imbah asar, handak magrib, sampai ka magrib, sampai ka isya. Tuntung baisya kira-kira tuntungannya membaca maulidnya lawan baca nasyidnya tah. Nah, bulikan ai lagi baca dua hal. Mau kawa baca mereka sedikit jam 9 lalu bulikanan kita. Nah, jadi alhamdulillah guru ada diberi urang duit 200 juta. Banyak lah, 20 ikungan labih. Urangnya nama 10 ikungan labih. Ada nang beri 20, guru tukarakan sapi handak mahaul guru kalo, jar guru. Ulun nukar sapi saikung guru ai 20 juta, diunjukinya 20 juta. Ada saikung pulang 20 juta, ada saikung 20 juta, ada saikung 20 juta, ada saikung 20 juta. Hujungannya tamasuk pambakalnya ada memberi jua menambahi, mencukupakan 20 juta tuh pun urang tuh. Tambahinya kawa pulang nukar sapi, jadi sapinya 10 ikung. Nah, handak mahaul guru hari Selasa nih. Han, ka mana kena mambuang daging sapi 10 nitu? Mun kada pambakal jua mancariakan muturnya. Nah, mutur, arti mutur tu napa, hagan babuatan tu ya kalo nah. Ngan, itu. Kita bawa sajadah, bawa mukena kaya di sakumpul pang dudukan kita khidmah. Nah, maharap barakat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, barakat kita mahauli wali seorang wali Allah, guru kita Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Nah, itu aja nang ulun sampaiakan lawan pian barataan, ajakan kebaikan untuk mahaul Al-Arif Billah Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Mudah-mudahan kita kawa bakumpul barataan lah. Amin. Mudahan kita kada takumpul di dunia haja, sampai ka surga kaina. Amin. Beserta baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta guru-guru kita, kedua orang tua kita, keluarga-keluarga kita. Amin. Allahumma amin. Sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Minta halal, minta ikhlas, minta ridha, ampun maaf zahir batin dunia akhirat. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya.